Nyoro kia Nyambaso gotoka ward ya Manga Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo litkoria rero baimukire gitambukiro ky'ogokorora ebara era sense meyo asikire bagoteba nigo yabeire etarigweteka bagusangana gitaseni giensoko nigo bamuchiri omo MC obo abwasi bagoteba nigo mo aburete naende tanya ko bakorera amagendero muri kito Vincent Munda no roboti rwasobwime Ngongor Patricia Nyang'ata Matagaru abangina abagotu abagaka abagotu abarwaire etwerwanye toko kwera ndari astika to kwero Neri tukoria tiche kabere ime yes application ya mwabosire abamenyi be Kenyoro kia Nyambaso nigo batigire merobiro yabo tambe eri gokunya epare gosoase Kenyoro kiabo egento bagoteba ne para yabeire ke guturbania obokoreri bwabo amuna magendero ande ase Kenyoro ekio wani gani gotwa bwato musibati ori gochikonyoro mageni twali komosoki korubigogo tomosokie pare nene mate nigo twasinye tunga kitoko mutambokia na bato nyorera tomogeni para gatigatiga igari ikori gosema kori togocha kumuruka Yegoto kumetia abantu baminto nga ingi kegenderete abamenyi abo bagoteba iyo nerenchere bwente kobakonya eri baete likorie libono twasoire tigatore mena magoko egere tonyore sitogweteria abantu baise nyinjo bana be serikali twachorete tinjoro chisi yachiete gochi ntoma tia seamenyete odo kungamete kuchinya mataro uchikisi county abantu baito go babwata makongwa tari gukwaneka igo tubwate chinchira chiribete epare nero twasemereti karo gitwa abantu bakorukemera bagotira bakwenda uchibigogo no bare koirere mechanga bairera matabori bairera chisimiti bachigokorera obwagachi bwabo lakini bono rikorie ririari bire pina riatoete promise agotoroseri bono ndiri roka ndiri gweteka muna muriro chirikorieri bono gamna twakina riari gwetugune chirori chinene bono iga ndiri gweteka bakorokia okubea kwabo nigo baragire bororo omwe kurensemeyo abwase bagoteba ogura amatemwa no mwe musie tutabwati onye nyechi besa tari kwe uchia magendero yechipara atotebye kero kende nkayamenyete abara ibande kabakurusi besa bagakorera magendero yechipara intumanga wodi tochandikete totanya komorora ago totabinga ni gatogorete kera togorete nkorutore tax ntunaba Kenya nende ine light yetu tokobori chibese chirichie chipara chirule minister ya roads Nyamira county bache batwerese ngaki ingo twakana bali gasi togokora nabantu mbaro ne gasi ya serikali kero igo tolemera chipara mwamisi wetu wachorete buno mwamisi ogeto ntwana kamanya agatoneri chisere chiaye gocha store tukamugori chisere ichi chiaye lakini akaru twakorete komugori chisera agatobora abamenyi abo nigo bono ba gocha komaka iskomwe musiyobo asobo choria bonene bole mutwe bono totagete agenda agwani tam ntotagete ko moigu no ana asinini tochora yo gochornere tore ngakiara tokorere cheitu amoete chikure cheito nande twamukanire ntwabanyere ngabono tigagenda tumoke tororanire toriyo ito ora tategerere birero byitekare tokorera go stokwe umi una bono tokorera tokwe ribaga tokwerere totabwene tikokora kende ogeto osinyirwe meremo igoto mokorenaki agendenka osinyiru kole mama kori epara nige mwamete serikali echiga igerigereri enkoko emirimo yao gokora nemiya utagocha nona ayo koronyo mwe musie ogirekire nyonyeka kara ICU tumanye na ICU ale ekero abamenyi be wodi ya Manga barorekane kwe murungania mono bagoteba batigire magasa magendero nigo naende bakonyorania buna amamocho bagocha bakora chinga kichobo chorio bonene tibako yeirorera nche Vincent Monda.